Next we have students second K. कौन आएगा अपने आगे, राह में हमसे टकराएगा जो, हट जाएगा वो घबरा के। चाहे हम सिकंदर, चाहे तू रख ले सबको अपनी जेब के अंदर, अरे हमसे पक्का बदले ना मेरे यार। नहीं समझे तू क्या चाहता है, हमारी बातें को जीतना हमें आता है। नहीं समझे तू क्या चाहता है, हमारी बातें को जीतना हमें आता है। निकलेंगे मैदान में जिस दिन हम झूम के, धरती डोलेगी एक कदम चूम के। निकलेंगे मैदान में जिस दिन हम झूम के, धरती डोलेगी एक कदम चूम के। वो सिकंदर की दोस्त को कहलाता है। That was awesome. Now we have boys from Standard 2, Division F to K. ये है खुदा की रहमत, हमको अता की वो नेमत, हमने जो देखे थे ख्वाब कभी, पूरे हुए तेरे दम से सभी। देश का ऊंचा किया तूने नाम, सबसे अलग है तेरा मकाम। करता है इंडिया तुझको सलाम, तुझको सलाम, अब्दुल कलाम को सबका सलाम, अब्दुल कलाम को सबका सलाम। नए रास्ते नई मंजिलें हमको मिली है तुमसे। हाँ, नए
What a fabulous performance by the students of grade 2. Please give them a huge round of applause. The last performance by second standard students was dedicated to a great scientist, teacher, author and the President of India who inspired the youth. Let me quote him, "Be unique, be remembered." Sir, we will always remember you in our hearts. Parents, please put your hands together for a great scientist and above all a great human being, APJ Abdul Kalam sir. Sir, we salute you. Vidhi, now let's move on the show. Yes. Na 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 फेंका नया पासा फिर दे गई झांसा ए वे मुझे फांसा you know ding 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 What on earth you both are doing in the middle of our show? इतने सारे लोग हैं, क्या सोचेंगे सब लोग? अरे संदीप chill relax calm down कुछ भी नहीं होगा. हम तो बस मस्ती कर रहे थे जो हमें क्लासरूम में करने का मौका नहीं मिलता. वैसे भी हमारे अपकमिंग 5 स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स भी मटर गश्ती, इट्स रॉकिंग और मस्ती भरे सॉन्ग्स पे मस्ती भरे परफॉर्मेंसेस देने आ रहे हैं. So parents, put your hands up and welcome the students of 5th standard from division H to N. Please give them a huge round of applause. Performance by the students of 5th H. Next we have the students of 5th I. I'll tell you what it's all about. If I
कोल बिठावा जी करदा बई जी करदा तन कोल बिठावा जी करदा बई जी करदा तन कोल बिठावा जी करदा एक वारी ओ एक वारी तू हाथ मेरा बड़ी सोहनी ओ बल्ले बल्ले तू हाथ मेरा बड़ी सोहनी ओ शावा शावा तू हाथ मेरा बड़ी सोहनी Come along, gotta have a lot of fun. Gotta party all night till the sun comes up in the morning. Yeah, new day, it's dawning. So if I just say you ready for some fun, step into my car, we gonna take you for a ride like music. Oh, my ladies going crazy with the rhythm that the music's beating, yeah, it's beating up the night. Life's a party, तो जी ले, तू खुल के जी ले, कल क्या होगा, जो होना है हो जाए. ओ रब्बा तेरा दिल है बड़ा सुन ले मेरे दिल की दुआ जी करदा बई जी करदा तेरे संग टुर जावा जी करदा बई जी करदा तेरे संग टुर जावा जी करदा टुर जाना ओ टुर जाना कोई रास्ता रोके लागे सोहनी ओ बल्ले बल्ले तू फाड़ मेरा हाथ सोहनी ओ शावा शावा कोई रास्ता रोके लागे सोहनी ओ बल्ले बल्ले तू फाड़ मेरा हाथ सोहनी ओ शावा शावा कोई रास्ता रोके लागे सोहनी ओ बल्ले बल्ले तू फाड़ मेरा हाथ सोहनी Ladies going crazy with the rhythm that the music's beating, yeah, it's beating up the night. Life's a party, तो जी ले, तू खुल के जी ले, कल क्या होगा, जो होना है हो जाए. Please welcome our young energetic children from 5th J. मटर गश्ती खुली सड़क में तगड़ी तड़क भड़क में ओले गिरे सुलगते से सड़क में छतरी न थी बगल में आया ही ना अकल में कि भागे हम या भीगे हम अकड़ में तो सोचा फिर गीला हुआ है जो सुखाना हो चाहे जनाना या मर्दाना हो का नया पासा फिर दे गई झांसा वही मुझे फांसा तेरी ऐसी की हो कैसी जिंदगी का नया पासा फिर दे गई झांसा वही मुझे फांसा चिरकुट जिंदगी you know मटर गश्ती खुली सड़क में तगड़ी तड़क भड़क में ओले गिरे सुलगते से सड़क में छतरी न थी बगल में आया ही ना अकल में कि भागे हम या भीगे हम अकड़ में तो सोचा फिर गीला हुआ है जो सुखाना हो चाहे जनाना या मर्दाना हो का नया पासा फिर दे गई झांसा वही मुझे फांसा तेरी ऐसी की हो कैसी जिंदगी का नया पासा फिर दे गई झांसा वही मुझे फांसा चिरकुट जिंदगी you know
welcome our enthusiastic kids from 5th K with a round of applause. Coming up are the dancers of class 5th L. मतलबी हो जा जरा मतलबी, दुनिया की सुनता है क्यों, खुद की भी सुन ले कभी। मतलबी हो जा जरा मतलबी, दुनिया की सुनता है क्यों, खुद की भी सुन ले कभी। कुछ बात गलत भी हो जाए, कुछ देर ये दिल भी खो जाए, बेफिक्र धड़कने इस तरह से चले, शोर गूंजे यहाँ से वहाँ। सूरज डूबा है यारो, रास्ते भुला दो सारे घर बार के। सूरज डूबा है यारो, गम तुम भुला दो सारे संसार के।
एनर्जी थी. Parents, please don't stop clapping. To throw light on our school report, I would request our principal sir, Shri Rajiv Garg ji, to come and give the audience a glimpse of our school report. Good evening, ladies and gentlemen. Are you enjoying your evening? Please put your hands together for your kids. They are performing so well on the stage. They are the future leaders, isn't it? To encourage them, it's our duty as elders. We appreciate your busyness, and definitely we admire your presence this day. We'll admire it more if you will remain present till the last of the day, till the last of the program. So it's my earnest request that please continue to encourage the kids who have performed and who are going to perform on the stage. Respected Chief Guest, Honorable Shri Kailash Singh Ji, Guest of Honor, Sub-Regional Officer, Maharashtra Pollution Control Board, Shri Kiledar Ji, a great motivator, source of inspiration, an outstanding personality, our chairperson, Mrs. Suman Mehta Ji, a great mentor, Mrs. Usha Trivedi Ji, all honorable trustee members and executive of 7-Eleven Education Trust and Society and 7-Eleven Group of Companies, senior executives and my adorable colleagues from 7-Eleven Scholastic School, 7 Square Academy and other neighboring schools, invited dignitaries, guests, dear teachers, parents, and my dear students. It gives me immense pleasure to extend a very warm welcome to you all to the 9th annual function of 7 Square Academy, Mira Road. It's indeed my pleasure to present before you the panoramic view of our activities, progress, and development. Here I present the report. 7 Square Academy, a selective school with highly multicultural, socially diverse, and geographically dispersed students, aims to develop children into enlightened citizens of tomorrow, having global vision with Indian values. Since its inception in 2008, school's pursuits of all-round high achievement, its focus on tertiary preparation, and its diversity in students' programs and high-quality outcomes have characterized its culture. Though we all agree that a good school is defined by a combination of teachers, students, well-defined curriculum, infrastructural facilities, quality involvement of parents and principal. Yet, schools do get categorized on McKinsey scale of poor to fair, fair to good, good to great, and great to excellent. To steadily go from good to great and to excellent requires a carefully engineered roadmap with clearly defined procedures and processes, taking all stakeholders with a shared vision. Having world-class student-centric infrastructure and huge sports complex, today, 7 Square Academy acclaims to its credit the challenging task of grooming and nurturing students by providing them conducive ambience, environment, and opportunities to discover, explore, and express their reservoir of knowledge and talent within them. The academic performance of an institution is the yardstick used for gauging its status and depth in society. We have endeavored to achieve for excellence in our journey of 8 years, and the graph is on higher path year by year. This year also, we have enjoyed remarkable success of our students in different streams in class 12th, with Hardik Ajmani securing 93.2% in science stream and Shashank Rai securing 93.4% in commerce stream. Subject-wise performances also remain high and encouraging. The students are firmly going ahead to make successful careers in their desirable fields. In class 10th, 35 students secured 10 CGPA and chose their fields for the future education. They all have added glory to the school's performance.
Meritorious performances of our children in various inter-school scholastic competition organized by different organizations of national and international repute needs our admirations and appreciations. Co-scholastic activities not only groom the inherent talent of the children, but also give them an extra edge and confidence to move ahead in the competitive world. Our school provides ample opportunities to nurture such talent, and by participating in various activities and competitions at intra and inter-school level, children prove their mettle. Along with academic excellence, leadership and managerial skills in children were inculcated through the formation of Students' Council. The cultural values are also important for an overall development of a student. With Museum on Wheels, CBSE Heritage Quiz, Swachhta Abhiyan, newspaper designing, etc., the year remained full of activities. To make the tiny tots at their creative, innovative and balanced best, and to explore and encourage the multifarious talents of little kids, activities such as rainy day celebration, fancy dress, mass relay race and many more were also conducted. Parents remain equally enthusiastic to participate in school activities at 7 Square Academy. Mother's Recipe on Mother's Day celebration and Crazy Papa Day at Father's Day were star attractions. Education without sports cannot produce students capable of tackling the challenges of a part and parcel world. Technology has steadily taken away the leisure and pleasure of being in sports field. The school takes proper care of balancing sports with academic curriculum, what contributes in developing a healthy and constructive attitude towards life. Our children learn not to be just achievers, but also how to stand amidst failures and start again. In its endeavor to catch them young, school introduced India on Track Arsenal Football School this year to train the students to learn to play the Arsenal way. 600 students from standard 1st to 12th were selected by IoT team for Enrich program completely funded by the school. It gives me immense pleasure to announce that 4 students from our school went to Germany this year to be a part of Indian futsal team in under 13 and under 17 categories. The children made their school, parents and country proud by winning their matches in respective categories. The school introduced a specially designed US curriculum for physical fitness development program for approximately 2,500 students from nursery to standard 5th in association with the Sports Gurukul. The program, Fitness for Life, completely funded by school, aimed to lay strong foundation in fitness and sports as an important part of mental, physical and moral education, which will help them not only in their childhood but throughout their life. Our children made us feel proud by winning meritorious positions in various DSO, zonal, state and national tournaments. Good governance and individual learning plans say that we care and we want to change the I can't to I can. In the end, I assure you that it's our journey of continued efforts and commitments for excellence. Thank you, parents. We don't feel contented over our achievements. Rather, it will be our endeavor through our continuous and dedicated efforts to achieve excellence. Before I sign off, I would like to express my sincere gratitude to all the teachers, parents and students for their diligent and untiring efforts due to which all these achievements and activities have been possible. My sincere thanks to each and every person for gracing this occasion and also to those who helped us to make this event happen. My special thanks to Madam Suman Mehta ji and Mr. Narendra Mehta sir, whose expertise and unstinted support have been a guiding light in all our endeavors. I'm sure you will continue to enjoy your wonderful evening. Thank you. God bless. Opportunities are usually disguised as hard work. That is why very few people recognize them. It's time to acknowledge and felicitate some of our very talented students. They have proved their efforts in various fields for our excellence. So that means we are going to have the prize distribution ceremony, Shweta? Yes. I would request Madam Meena Kapoorji to please escort Mr. V.K. Kiledarji, our guest of honor, Madam Suman Mehta ji, our chairperson, and Mr.
Usha Trivedi ji to come forward and felicitate our talented students. Our achievers for tonight. Master Zaid Khan from 8th F, who has secured the first position in DSO 4 into 100 meter relay race under 14 boys. Parents, please clap for him. Tanisha Chauhan from 8th G, she has secured the first position in DSO rifle shooting under 14 girls. Parents, your claps should go louder and louder. Radhika Mehrashi from 8th G, she has secured the first position in diya making competition. What a proud moment for us, parents. Please don't stop clapping. Harsh Atri from 8th G, he has secured the first position in Bharat Vikas Parishad Sanskrit and Patriotic Song Competition. Can we hear it for Harsh? Kavya Singh from 2nd H, she has secured the first position in International Mathematics Olympiad. Little heights but dreams touching the sky. We need you to keep on applauding. Nidhi Kaimal from 2nd G, she has secured the first position in show and tell competition. Sanika Shripat from 2nd I, she has secured the first position in solo dance competition. Sia Gupta, 2nd F, she has secured the first position in fancy dress competition. Keep the claps on. Arohi Shah from 2nd J, she has secured the first position in storytelling competition. We want louder claps, parents. Aditya Verma from 2nd H, he has secured the first position in quiz competition. Arnav Karkera from 2nd H, he has secured the first position in quiz contest. Wow, what a proud moment for us parents. I can't hear you clapping for these young achievers. Let's hear it for them. Riya Jain from 2nd H, she has secured the first position in clay molding activity. Lal Singh Chauhan from 2nd J, he has secured the first position in Radiance Day. I honestly request you parents, kindly clap. These are our young geniuses from 7 Square Academy. Next we have Shaina Pujari from 5th H. She has won first place in DSO Inter Dojo Karate and Storytelling Competition. Let's hear it for Shaina Pujari. We want louder claps, parents. Arjun Chaudhary from 5th H in first place Hindi handwriting competition. Let's hear it for Shaina. 5th H, first position in DSO Inter Dojo Karate Championship.
Such a proud moment for us parents. Please give a round of applause for Arjun Chaudhary from 5th H. He has won first place in Hindi handwriting competition. Aditi Dubey from 5th J, first place in clay molding competition. Anuj Shinde from 5th K, who has won first place in Diya making competition. These are the shining stars of 7 Square Academy. A round of applause for them. Ananya Goyal, who is from 5th J and has won first place in the competition named Best Out of Waste. Shashwat Samal, who is from 5th H, who has won first place in UCMAS international and state level competition. Can we hear it for Shashwat? Sairaj Santosh Mistry from 5th G. Again, first place in UCMAS Abacus competition, international level competition. Parents, please give a round of applause for him. Young geniuses of 7 Square Academy. Indeed, our kids are very multi-talented. Swara Mahadik from 5th J. She has won first place in fancy dress competition. Can we hear it for Swara? Come on, parents. I guess you can go louder. Next we have Arshia Nair from 5th I. She has won first place in English elocution competition. Dhruvin Mehta from 5th L. He has won first place in 2 competitions. First in national level inter-dojo karate and state level Shaolin Kung Fu night. Dhruv Rora from 5th L. He has also won 2 competitions. First place in state level Brain Vita Abacus level 2 and national level Brain Vita Abacus level 3. Wow, children with magic brains who are excellent in the field of academics. Next we have Master Shlok Singh from 12th Science. Master Shlok has secured the first position in DSO 4x400 meter relay race under 19 boys. Next we have Master Mohammad Zakaria from 12th Science, who has won the first position in DSO 4x400 meter relay race under 19 boys, as well as in DSO 110 meter hurdles under 19 boys. Next we have Kalpesh Mali from Standard 12th Science. He has won first place in DSO 5 kilometer walk under 19 boys and DSO 4x400 relay under 19 boys. Mrunmayee Tendulkar from 7th H. She has secured the first position in speech in Marathi junior category girls Ramkrishna Math competition. Parents, please don't stop applauding. Raine Das from 7th F
who has secured the first position in Bharat Vikas Parishad Sanskrit and Patriotic Song Competition. It's an absolute proud moment for 7 Square Academy parents. Please keep clapping. Sanika Ghalsasi from 7th H. She has secured the first position in Bharat Vikas Parishad Sanskrit and Patriotic Song Competition. Can we hear it for Sanika? Paulami Das from 7th H. She has secured the first position in poster making competition. Young geniuses of 7 Square Academy parents. Faiza Khan from 7th G. She has secured the first position in diya making competition as well as in English calligraphy. Khushi Mishra from 7th I. She has secured the first position in Hindi elocution competition. We have Miss Gracie Singh from 1st G. She has secured the first position in fancy dress competition. They have left no stone unturned. Keep going, children. You have lots more to achieve in your life. We have Ashwin Menon from 1st J, who has secured the first position in clay molding activity. Can we hear it for Ashwin Menon of 1st J, who has secured the first position in clay molding activity? Miss Arlene Purohit from 1st F, she has secured the first position in Radiance Day. Last but not the least, we have Master Dakshil Sinha from 1st G, who has secured the first position in solo dance competition. जीतने के लिए चाहत होनी चाहिए और ये चाहत, जोश, उमंग हम हमारे 7 Square के बच्चों में जरूर देखते हैं, है कि नहीं parents? Come on, everybody give a huge round of applause for these lovely young 7 Square Academy students, please. गुजरे ऐसी हर रात रात हो ख्वाहिशों से बात बात आशाएं लेकर सूरज से आग आग गाए जा अपना राग राग आशाएं कुछ ऐसा करके दिखा नहीं कुछ भी आशाएं ले दिल की उम्मीदें Can we hear it for them one last time? Louder, parents! नहीं कुछ भी नहीं कुछ भी आसाम से गुजरात तक, बंगाल से महाराष्ट्र तक, जाति कई धुन एक है, भाषा कई सुर एक है, कश्मीर से मद्रास तक कह दो सभी हम एक है, आवाज दो हम एक है. Our country is the most diverse country in the whole world. Yes, of course. I love the culture and our heritage. And I love the festivals. And I love the warmth of my country. With this theme, our 8th standard students from Division E to G are coming to mesmerize us. So parents, please put your hands together and welcome them with your huge round of applause. On the floor. What?
हुआ? सर ये हमारा गाना नहीं है, हमारा गाना तो जुगनी है। ओह सॉरी सॉरी मैम, जुगनी चलाओ ना। है ही नहीं ये फोल्डर में। ओह सॉरी बेटा, तुम्हारा जुगनी गाना तो इस आज के फोल्डर में नहीं है। एक काम करो, तुम्हारा गाना कल परफॉर्म कराएंगे हैं? अभी तुम ऐसे कैसे सर? एक काम करो ना, आप यही गाना बजाओ, हम इस पे ही डांस कर लेंगे। अरे नहीं बेटा, आपने सीखा नहीं तो कैसे करोगे? सर हम 7 स्क्वेरियंस है और 7 स्क्वेरियंस पक्का? पक्का। श्योर? श्योर। ओके, ले लो पोजीशन। चलो मैम, यही परफॉर्म कर दो। प्ले। घूंघट के पट जो उठाएगी, पंगुट पे ठुमक लगाएगी। राधे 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 श्याम, बोलो राधे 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 श्याम, बोलो राधे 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 श्याम, बोलो राधे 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 श्याम। वृंदावन की बहकी आकी बाकी गलियां, छक छक करती है तेरी तरह सैया। थोड़ा थोड़ा मीठा, थोड़ी थोड़ी अंबियां, झटपट मधुबन तेरी तरह सैया। राधे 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 बोल दे, गाना के कानों में राधे प्रेम का रस घोल दे। कान्हा की प्रीत में धड़कन की पीठ पे ढोल मंजीर बजाएगी। म्यूजिक बजेगा लाउड तो राधा नाचेगी। म्यूजिक बजेगा लाउड तो राधा नाचेगी। सर ये आपने क्या किया? हमारा सॉन्ग लगा दिया, अब हम किस पे डांस करेंगे? अरे ओ बुद्धू, अगर वो 7 स्क्वेरियंस है तो हम भी 7 स्क्वेरियंस है। अगर वो हमारे लड़कों का डांस कर सकती है ना, तो हम भी उनका डांस कर सकते हैं। सर आप नेक्स्ट सॉन्ग बजाइए, हम उसी पे डांस कर लेंगे। हेलो, हाँ लेकिन बेटा अगला गाना तो ना जगदम है, वो लहंगा चोली में कैसे कर पाओगे? सर आप भूल रहे हो, हम 7 स्क्वेरियंस है और 7 स्क्वेरियंस कुछ भी कर सकते हैं। पक्का? हाँ सर, आप सर। प्लीज चलो। नेक्स्ट सॉन्ग चलाइए। चलो ट्राई करते हैं। मर्मधारकं धर्मधारकं ध्वज उद्धारक राजा, त्वं विद्वानं सत्त्वपालकं अजिंक्य विक्रम राजा। गुणिजन पूजक त्वं कुलदीपक क्षात्र छत्रधर राजा। त्वं संहारक त्वं संजीवक वंद्य शिवाजी राजा। जगदम्ब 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 जगदम्ब। छत्रपती खड्गधर कवडीमाळ चापधर वज्र तेज रुद्र स्वर जगदम्ब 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 जगदम्ब। मृत्युंजय छत्रधर शौर्य
यज्ञ शुभंकर युग कीर्ति धुरंधर जगदंब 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 तेजपुंज मुकुटमणि सह्यागिरि कंठमणि सिद्धहस्त मेरुमणि जगदंब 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 हिंदू नृप विश्वंभर तांडव कर शिव शंकर पराक्रमी पुरंदर जगदंब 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 अग्निशिखा दिव्य प्रभा जिजामात कुलदीपा शास्तुतो शिवसैषा जगदंब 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 धर्मवंत भव्य व्रता शिवशक्ती महातुळजा रामकृष्ण अवतारा जगदंब हे जगदंब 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 प्रौढ प्रताप पुरंदर क्षत्रिय कुलावतंस सिंहासनाधीश्वर महाराजाधिराज छत्रपति शिवाजी महाराज की सर, हे देवा, ये लड़कियां तो हमारे घर गई, अब हम क्या करेंगे? अरे मराठा होके डरता है क्या? इन लड़कियों ने किसी और के गाने पे डांस कर दिया तो हम भी कर देंगे। नहीं नहीं सर, आप गाना मत चलाइए, मुझे नहीं आता, मैं नहीं कर पाऊंगा। सर आप गाना चलाइए, ये हमें कॉपी कर लेगा। नहीं, मैं भी 7 स्क्वायर इन हूँ और 7 स्क्वायर इन कभी कॉपी नहीं करते। सर आप गाना चलाओ, मैं अपने आप से ही डांस कर लूंगा। पक्का? यस। चलो पोजीशन ले लो फिर। गाया रेडी? अपनी पोड़ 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 अस्ति पोड़ कन्नाले इपड़ी पोड़ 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 इड़ु पोड़ कैयाले உன்னோட ஊருக்குத உப்பு மூட்டை ஏறிக்கிற உன்னோட கண்ணபொதி கண்ணாமூட்டி ஆடவர இந்த நட போதுமா இன்னும் கொஞ்சம் வேணுமா இந்த நட போதுமா இன்னும் கொஞ்சம் வேணுமா இந்த நட போதுமா இன்னும் கொஞ்சம் வேணுமா अपनी पोड़ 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 अस्ति पोड़ कन्नाले इपड़ी पोड़ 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 इड़ु पोड़ कैयाले வைக்கிற கிணறு வைக்கிறியே நீ மெதுவா வைக்கிற வேர்க்க வைக்கிறியே நீ என்னத்தான் வத்த வைக்கிற பதங்க வைக்கிறியே இது சரிதானா இந்த ஆட்டம் போதுமா இன்னும் கொஞ்சம் வேணுமா இந்த ஆட்டம் போதுமா இன்னும் கொஞ்சம் வேணுமா அப்படி போடு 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 அஸ்தி போடு கண்ணாலே இப்படி போடு போடு போடு
अरे वाह, उन मराठियों ने तो कितना बढ़िया साउथ इंडियन डांस किया। अरे वो भी तो 7 स्क्वेरियन है और 7 स्क्वेरियन किसी से कम नहीं। लेकिन अब हम क्या करें? करना क्या है सर, जो गाना चलाएंगे हम उस पर डांस करेंगे। सर कोई भी गाना चला दो, हम उस पर डांस करेंगे। राइट गाइस? ओके, रेडी, टेक पोजीशन। निमुड़ा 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 अरे काचा काचा छोटा छोटा निमुड़ा लाई दो। निमुड़ा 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 अरे काचा काचा छोटा छोटा निमुड़ा लाई दो। अरे लाई दो लाई दो लाई दो, अरे लाई दो लाई दो लाई दो निमुड़ा लाई दो। जा खेत से हरियाला निमुड़ा सर, ईद के तो सारे गाने खत्म हो गए, अब हम किस पे डांस करें? कोई बात नहीं, कल के शो में से कोई एक डांस पे कर लेंगे। हाँ, वैसे हम दोनों इतना मेकअप करके आए हैं, कुछ तो करेंगे ही। 1 मिनट ब्रेक। बेटा वो जो जुगनी सॉन्ग गुम हुआ ना 8th का, वो मिल गया है, अगर चाहो तो उसमें कर सकते हो। ओके सर, चलेगा। पक्का? हाँ हाँ सर। ओके चलो। कम ऑन गर्ल्स, टेक पोजीशन। फिलौरी जुगनी मेल मेल के कूद बांध के चक चकोटे जावे।
वाओ बेटा, तुम लोगों ने तो आज शो बचा लिया. थैंक्स, थैंक्स बेटा. सर, हम 7 स्क्वेरियंस है और 7 स्क्वेरियंस का मोटो है शो मस्ट गो ऑन, शो मस्ट गो ऑन, शो मस्ट गो ऑन. थैंक यू बेटा, गॉड ब्लेस यू. थैंक यू सर, थैंक यू सर. Wow! Incredible performances by the 8th grade students. Please give them a huge round of applause. परफॉर्मेंस बच्चों का और तालियां आपकी हो तो क्या बात है. जोरदार ताली होनी चाहिए. तो कैसा लग रहा प्रोग्राम? मजा आया? कहा जाता है गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. तो अब मैं देखना चाहता हूं कि आपकी तालियां कितनी इन तमाम टीचर्स के लिए, उन तमाम बैकबोन के लिए जो यहाँ पर लगातार आपके बच्चों का ख्याल रखते हैं. वो लोग यहाँ पर आएंगे और मैं चाहूंगा कि जोरदार तालियां होनी चाहिए. आप लोग तैयार हैं? तो चलिए आइए स्वागत कीजिए इन तमाम लोगों का जो स्कूल के आपके बच्चों का ख्याल रखते हैं. ये टीचर्स हैं जिनकी मेहनत से आपके बच्चे यहाँ पर पढ़ते हैं और नॉलेज ले रहे हैं. जोरदार तालियां पीछे तक. कम ऑन, जोरदार तालियां. क्या बात है, जोरदार ताली होनी चाहिए. ये हुई ना बात, तालियों की गड़गड़ाहट उन तमाम लोगों के लिए जिन्होंने इतनी मेहनत की है और आपके बच्चों को इस लायक बनाया कि यहाँ पर परफॉर्म कर सकें, शिक्षा दे रहे हैं. आई थिंक माँ सबसे पहली शिक्षक होती है. अगर कोई दूसरी शिक्षक हैं तो जो यहाँ पर मौजूद हैं, जो आपके लिए, आपके बच्चों के लिए हमेशा तत्पर रहती हैं. एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए इन तमाम लोगों के लिए. Now we would like to request our CEO ma'am Leena Kapoor ji to please give the vote of thanks. Good evening. Truly, it is an elated feeling to see all of you present here till the very last. Thank you. But on second thoughts, no, hold on. On second thoughts, why am I feeling elated? This is our function, do you agree? I can't hear. We are one big family, one big community of well-wishers. Do you agree? Well-wishers, which includes our dear founder sir, our chairperson, chief guest of the day, guest of honor,
dignitaries, trustees. Am I forgetting anybody else? Yes? Parents, students, senior members of 7-Eleven Group of Companies, principals of 7-Eleven Education Society, and my dear team of all the departments. Thank you, each one, because it is because of you that we are here today. Thank you. A very special and heartfelt thank you to my team of choreographers, videographers, stage decorators, and sound and light effects. And shouldn't we forget those people at the stall who filled our tummies with yummies. And if I forget my favorite, your favorite, everybody's favorite radio jockey, he will kill me. Thank you, everybody, for making this occasion a grand success. It is for the 7 Squarians, of the 7 Squarians, and by the 7 Squarians. A program for you, for us. I thank you, God, in the end, for getting us together and keeping us together as one big family. Thank you. जोरदार ताली होनी चाहिए ये मैम के लिए। और मैं चाहूँगा कि आप लोग कृपया अपने स्थान पर खड़े हो जाएं राष्ट्र के नाम, क्योंकि अब यहाँ पर जनगण मन होगा। जन गण मन